Ia, o lea ua matau atu o lea ua foli mai le sao o le itumalo o Siumu. Ia, saunoa ia, manuia le saunoaga. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i se avanoa o lenei itumalo e fai ai foi sona sao i le tatou Tala o le Tupe. O le a le toe oo lava le itumalo lenei i paia ma mamalu o lea ua uma ona faataoto e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faapea foi nisi o sui usufono ua maea ona sausaunoa. Ae tau lava ina afe sa matou tala i totonu o le tatou Palemene. Afio lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia ma le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi le mamalu o lenei Palemene. E faatalofa atu foi i le maualuga o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega faapea foi Faalapotopotoga Tumaoti ua mafai ona tatou faatasi i lenei foi aso i le lauliliuina o le Tala o le Tupe. Faafetai foi i se isi o vaega o le Maota nei o aofia ai foi le paia maualuga o le tatou Malo. Ia e taputapuaia le tatou faamoemoe. E le gata foi i lea, ia e faatalofa atu foi i lau Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi, aemaise le Matagaluega o lo o vae ma lima i auaunaga a le tatou Palemene i lenei foi aso aua foi ona upufai. Atonu e le tele foi se tala a lenei itumalo i le Tala o le Tupe, ae tau lava ina ou pai atu i si ou itumalo i le Susuga i le Toeaina faapea foi le Fesoasoani i le aufaigaluega ma outou faletua. Le paia ia Sa Asomua ma Aiga, lau Fetalaiga Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, Falelua Tulafale, Fofoga o le Alataua, Utaileuo ma le mamalu i le Faletolu. Ia faapea foi paia ma mamalu tauave o si o tatou itumalo, ia o fea lava o faafogafoga mai ai le tatou itumalo i lenei lalolagi, ia e faatalofa atu ma tulaga e pei ona i ai taumafai e fai so tatou leo e tusa ai foi ma le Tala o le Tupe ua faataoto. E momoli le faafetai tele i lau Afioga i le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, aemaise foi le Matagaluega sa nafa ma le faafoefoeina o le Tala o le Tupe, lea ua taoto nei i le Maota la outou galuega. Malo faafetai. E matau lava e le faigofie lo outou galulue, ae matou te tilotilo foi i se isi tulaga, o le alofa i le tatou atunuu i le tou galulue maeaea aua foi le faataotoga o le Tala o le Tupe. Faafetai foi i le Komiti sa lauliliuina le Tala o le Tupe a le tatou Palemene, malo faafetai i la outou galuega. E matau, ia ua outou galulue lava mo se lelei o si o tatou atunuu. Ia, ona faapea lea o se matou tala, ia o le a oo atu se matou faamatalaga i tatou Minisita eseese e tusa ai foi ma manaoga o lenei itumalo. Ae le i avatua se tala, lagolago e lenei itumalo le Tala o le Tupe, ia ona avatu ai lea o se matou tala e tusa ai foi ma matou manaoga e pei ona i ai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo o le Tama foi o le atunuu ma tulaga e pei ona i ai, e momoli lava le faafetai tele i le polokalame lea ua faalauiloaina o le tee atu i fualaau faasaina, ona ua atagia foi i lenei foi vaitau, ua ogaoga nisi o vaega ua tulai mai e mafua mai lava o fualaau faasaina ma tulaga e pei ona i ai. E momoli foi le agaga faafetai i pule mamalu a alii ma faipule i itumalo e fia i totonu o si o tatou atunuu, o i lea e malutaoa ai le tatou Malo i le tatou galulue faatasi ina ia mafai ona tineia nei faafitauli ma tulaga e pei ona i ai. Faafetai foi i lau Afioga i le Minisita faapea foi le Komesina ma le Pulega aua la outou galuega fita. E matau foi, e leai lava se mea e faigofie i le soifuaga o lo o soifua ma ola ai ma le auaunaga i totonu o le Matagaluega a Leoleo. A o le tuualalo foi i lau Afioga i le Komesina, e ala atu i le vaivai o lenei itumalo, onosai faafitauli e tulai mai. O a foi faigata e tulai mai totonu o le Matagaluega, tatalo i le Atua ma tulaga e fesoasoani atu i le tatou galuega e pei ona i ai. E le faigofie la outou galuega i le puipuiga o si o tatou atunuu i lona saogalemu. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Minisita e pei ona i ai. Lau Afioga i le Minisita e matau sa i ai foi le lauga a si o matou itumalo i le Tala o le Tupe ua tuanai atu, e le maua sina avanoa e fai ai sina ofisa e taulai i ai le agai atu i le itu lea i le ogatotonu o le vaeluaga o Upolu i si o matou afioaga i Siumu, e matau, feoloolo lava nai faletalimalo la e ua i totonu o si o matou itumalo, e le gata i tagata malaga mai fafo, a o le puipuiga ma latalata mai i Apia ni fesootaiga aua auaunaga moomia. O le matou talosaga lena i lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia pe le afea sou finagalo e faataunu se ofisa o si o matou nuu e pei ona i ai. Ona oo mai lea o se matou faamatalaga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea foi sa tali manino lau Afioga i le Minisita o le a faatino le tatou falemai i Siumu, ae toe tuualalo atu i lenei foi Tala o le Tupe ma tulaga e pei ona i ai, ia o lo o talitali lava si o matou itumalo, ia po o le a foi se taimi e faatino ai lea galuega mo se falemai i si o matou itumalo. Ia, ona oo atu lea o se matou faamatalaga i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Lau Afioga i le Minisita, ia o le tafatafafuga o si ou itumalo, o Lalogafa ma Lalogofo Tauagaeseese ma mamalu ia te oe Lufilufi po o Falealili, ia e alofagia gataifale o si o matou itumalo. E pei ona tatalo atu foi i se taimi ua muamua, fia maua nai moli e faatutu i gatai o le ava e fiafia faasao mai ai vaa i totonu ma tulaga e pei ona faaloloto ma nisi o vaega o alavaa e agai mai ai vaa i uta pe a pe le tai. Lau Afioga i le Minisita, ia e tuu atu lava i ou autafa, ou te lagona e te alofa ia te au leaga o lea ta te tuaoi. Tele o taimi e te muamua mai luma ou mulimuli mai tua pe a ta omai i Tiavi. Ia, ona oo atu lea o se faamatalaga i le… Faafetai lava i nisi o sui usufono na laga le auala lea i Tiavi, Minisita o Galuega, tele a le tatou Malo. Malo faafetai i lo outou lagolago. Matau i le auala lea, fai si tele o le tupe a le tatou Malo sa agai i ai. Ae peitai ane, e le o lelei ona faatino le auala lea mai Siumu i se isi vaega o Siumu i Tiavi, o lea e gata ai le vaega muamua po o le phase 1 o le auala. E matau lava i taimi o le mugala, ia tulou lava le Maota nei, ia e usi le ta ona o atu lea o le konekarate la e i ai a Saina, asu ai i luga le pefu i le usi o le ta lea ma tulaga e pei ona i ai. Ia o lea e faafofoga mai le tatou LTA, po o talafeauga ia tu ma aga i le toe faiga o le tatou auala, ae manaomia, leaga o le auala lea o lo o ui atu ai foi le tatou Malo i nisi o fuafuaga agai sasae ma sisifo i le kolosi atu o le ogatotonu. Ia, o lea e matau foi o lea o le a oo foi le vaega lona lua o le auala, ae le i lelei lava ma mautu le vaega lea. I le auala la lea, o lo o alu atu lava le vai i tai i o ma agai i luma o le faleaoga, a silasila foi i ai lau Afioga i le Minisita o lo o nafa ma vaega ia, ua eli le laau, ona e le o i ai se saogalemu. E tele o tamaiti e palalasi i lalo, ae a faapea e timuga ma sua, e teu ua afaina ai se soifua ma se ola o alo ma fanau a si o matou itumalo, ua vaiti. A faapea sa 4 mita pe 6 mita le auala, ia o la ua tilotilo ai ua 3.5 la ua i ai le auala ua le maua le fepasiaiga ma le lautele o le auala e tatau ona i ai, ae se i toe silasila ane. Mafua faafitauli ia, o le vai i le talaatu o le faleaoga, a pa le vai lea ua leaga atoa le auala. Atonu foi e ui atu ai le paia o le tatou Malo i nisi o taimi o lo o tupu ai le faafitauli lea. Ae tatalo atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega po o ai lava o nafa ma lea vaega, e a pe a se i toe fuafua se isi auala laupapa mo le saogalemu lautele, e le na o Siumu, leaga e ui ai foi Falealili ma Aleipata, ia ma le mamalu o le tatou atunuu e laasia ia vaega e pei ona i ai. Ae tatalo atu, ma le auala lea e i tafatafa o le faleaoga i le agai i tai i le Ekalesia Au Paia o Aso e Gata ai, o le auala lena sa fau e le Malo e sulufai i ai le matou nuu pe a faapea e te i ua aafia i le tsunami, le auala lea. Le auala lea sa faata lelei ma tulaga e pei ona i ai, e sulu uma i ai le matou nuu i uta pe a faapea e afaina i le tsunami. E tatalo atu i lau Afioga i le Minisita o nafa ma vaega ia, e toe fia faaleleia si o matou auala lena ma tulaga e pei ona i ai. O le isi vaega i le vaega lava lea i le saogalemu o si o matou afioaga o Saaga, o lo o i ai le vaitafe e le sao ai… O le vaiaso lea na leaga ai le tau e matau ua na le aoga le toatele o le fanau, mafua mai ona ua sua le vai le mafai ona feoai, e oo i taavale ma tagata ua le mafai. Ae tatalo atu i se vaega i le saogalemu o le mamalu o sia vaega o si o matou nuu, ia pe mafai ona faatino se auala po o le a lava se faatinoga o se auala. O le isi vaega, leaga e i ai le vai tumaoti i uta i Saaga, o lo o faaaoga le auala a Saaga lava ia mo le taumafaiga mai o le suavai. Ia a maua se avanoa e faalelei ai auala ma tulaga e pei ona i ai, ia faafetai i le tatou faigamalo. Ia, e faapena foi si o matou pitonuu i Siumu Sisifo ma Siumu Sasae, o lo o toe fia faaleleia auala e o i uta i faatoaga. Ua toe fia toto le niu ma le koko, ae peitai ane, ia e le o toe sao ni taavale i auala ia. Ae tatalo atu, e fia faaleleia auala ia mo le atinae e le gata i Lafamanu, toe totoina o le niu ma le koko, aua se atinae mo si o tatou atunuu e pei ona taoto atu ai. Ia, e faapena foi si o matou nuu i Maimoa, toe fia faaleleia lona auala e agai i uta i le faaleleia o faatoaga, aua lava le tausiga o le soifua ma le ola o i latou uma. Ia, ona oo mai lea o sa matou faamatalaga i lau Afioga i le Minisita o Tupe. Ia, e tatalo atu, toeitiiti lava 6 aso o le vaiaso e agai atu ai lou itumalo, se faamolemole lava lau susuga i le tofi, o le a se tala mai i le tatou $4 miliona 200,000, e faatoa faalogologo lelei mai i le leitio o lea o le a ou lauga atu nei i ai. O le a le mea e popole ai? Ua uma ona saunoa le Palemia, Siumu, ua i ai le tou tupe o le vaa, $4 miliona 200,000. Ia toa pea tatou, o la e faasoasoa mai lava e le Malo se taimi lelei mo tatou, a o faafogafoga mai si ou nuu ma tulaga e pei ona i ai. O lea lava ua ou faaoo le mea sa outou finagalo i ai ma tulaga e pei ona i ai, aua foi se tatou tupe mai le vaa. A o le agaga moni lava ia i tulaga e pei ona i ai, lafo atu lava i le faigamalo, ia po o fea lava o taoto i ai, ia ua faaoo atu se finagalo o si o matou itumalo. Ia, ona faapea lea o se matou tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie afenoa le sui usufono mo Siumu o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O le tupe o le taui mo Siumu, e tatau ona faamalamalama atu, leaga o lea ua salalau i le lalolagi atoa le mau tala sese, ua le maua, faaaoga e le Malo, le iloa po o le a le mea lea e tuai ai. O lea ua uma ona tali manino Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo e faapulapula atu le tulaga o le vaevaeina o le tatou tupe lea. O lau talanoaga mulimuli na avatu i luga o uaealesi faasalalau, Safata, Siumu, lava le onosai. O le tupe lea, e le o se tupe e tatau ona tatou faatamala i ai o le tupe mai Niu Sila. E tatau ona sao lelei le vaevaega, ona e a? O lea faatoa amata le tatou talanoaga i le taui o le vaa lea, na o le $10 miliona lea ua aumai. O le amataga lea o le taui a Niu Sila mo tatou. Na omai i totonu le faigamalo, na o le $2 miliona na tuu e avatu ia outou Faalogo ma Safata, na o le $2 miliona. Omai loa le faigamalo liliu uma le tonu, avatu uma le $10 miliona mo itumalo ia e lua. Lea la e i ai nei le galuega lea e feagai ma le Taitaifono o le Komiti, o lea e faavasega uma tusitupe a tagata ia sao i latou e alu i ai le faamanuiaga. Lea la e faasolo i le taimi lenei. Ua uma foi ona ave i ai le tuualalo, alolofa tulituliaupu le mataupu ua faitio tagata i le umi ona tatou faatali. Ae pei ona ou fai atu, a sese le vaevaega o le tupe lea ae le lelei, e le toe fia aumaia e Niu Sila se isi tali mo tatou. O le ala lea o le fai atu faapea. O lona lua, ua aumai le fautuaga ia i latou o lo o nafa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo o lo o nafa ma le vaevaega o le tupe lea, faamuamua Safata mo le $10 miliona. Ona apalai faapitoa lea o le tupe foi e taui ai ma Siumu. Ia, aua le faapopoleina lau Afioga i le sui usufono, o lo o i ai lava fetalanoaiga o lo o alu i le taimi lenei ma i latou o lo o nafa ma le va o le Malo o Niu Sila o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o faasolo ai claim taitasi. E le tasi se claim. O le a le mea e fai i le vaa le la? E tuu lava i o pe aveese? O la e faasolo talanoaga i le mea e talafeagai. Talafeagai mo ai? Talafeagai mo tatou, talafeagai mo Niu Sila. O lea lava la e faasolo talanoaga faava o Malo i le taimi lenei. Ae tatou aeae le manu ua ulu, $10 miliona lea o le a avatu. Ia o ai lava pe le onosai, o la e faafofoga mai Ofisa Sili o Pulega o latou e o lo o nafa ma le lufilufiina o le tatou tupe lea. Masalo po o totonu o le isi 2 pe 3 vaiaso ua tatau ona maua uma tupe e latou. O le auala lea e te saunoa mai ai i Tiavi, e sao. Sese le faaiuga na fai muamua lea e tupu ai nei le faafitauli i le 4 kilomita, $14 miliona. Aisea? ua le paleni tonu na fai, la e fai ai le suesuega a le Malo, pe faapefea ona tele lenei tupe ae uma ane e le lelei le auala. O lea e toe fetuunai nei faiga faavae ia fai le sootaga mai Siumu i Tanugamanono lea e faasolo ai nei le auala lea e faatulaga i le taimi lenei. Ae lafo mai leaga o faiga faavae a latou o lo o aumaia tupe mai fafo, e omai ma le latou talitonuga e leai se capacity o tatou tagata, e le lava mafaufauga ma le poto ma le tomai i tatou konekarate. Ia la e faapefea ona le lava? Lea la e fetuunai i le taimi lenei faiga faavae ia aafia tatou konekarate i le mea mulimuli lea e alu e amata atu i Siumu e tau mai i lalo i Tanugamanono. Ae faamauina lou finagalo i mea ia e te atugalu ai i auala laupapa ma mea uma, a uma le fono ona e sau lea tatou talanoa ma le Pule o le LTA e fix tatou mea na. Ia o le fesoasoani atu lena ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia masalo o lea ua manino lea vaega sa saunoa i ai le sui usufono o Siumu, ia ma nisi foi o taumate faaiuga ma… a o lea ua faamalamalama e le Taitai o le Malo vaega seleni foi ia, o le a le taimi e maua ai, e fia le aofai, ia ona o lea e tau lufilufi atu e le Malo. Ae faamalo faafetai. Ia saunoa maia, e le o toe mamao foi lou taimi Siumu. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai e momoli atu lava le faafetai tele. Faafetai foi i le Afioga i le Palemia, le Tama o le atunuu ma tulaga e pei ona i ai so matou vaivaiga i si o matou itumalo. O lea ua faafofoga le matou itumalo, e le o tuuaunoa e le Malo le matou itumalo e tusa ai foi ma matou talosaga. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Palemia, ia o lea ou te usitai lava po o le a lava se taimi ta te feiloai ai ma le Pule o le LTA, ia e fetuunai ai ia vaega. O le agaga lena e faaoo atu pea se finagalo o si ou itumalo e tusa ai foi ma le faamoemoe. Ia ona faapea lea o se matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ou te usitai lava i lau Afioga e faauma atu sau tautalaga. Atonu foi ua uma foi se manatu o lenei itumalo. Pau lava le tala a le itumalo lenei, ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, maua sou finagalo maua sou malosi e faafoefoe ai le Maota lenei. Faalogologo foi i upu a le Maota lenei, e ese le malie ma matagofie foi le fetuunaiga i le ava fatafata ma tulaga e pei ona i ai. Manuia foi lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, faapea foi Minisita Lagolago, ia faapea foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma lenei foi Itu, ia faapea foi matou ua tututoatasi aua foi le atinaeina. Manuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo faafetai i la outou galuega fita, ia maua so outou malosi e pei ona tofi ai outou aua le manuia o Samoa. Manuia foi le tapuaiga Samoa i le Fonousu a le tatou atunuu. Ia o se tala lea, manuia tele lava toega o lenei aso, faafetai. Faamalo faafetai saunoa i le sui usufono mai le itumalo o Siumu. Ia o lo o ua faafofoga ma le totoa lou itumalo o lo o taputapuai mai e tusa foi o lo latou finagalo e faaui mai ia te oe le Tama o le itumalo, tulou lau Afioga i le sui usufono. Ia lea ua fofoga maua le Maota aemaise o le tapuaiga a lou itumalo, faamalo faafetai le tapena.